Hala ha antun ne ko, ha antun ne si kepatapu. Apu ko na aling be. Jo, phone angkor jo. Non kevangji 14, Thangthang 14 arnisi pini dak Dipluso lapen dak Panjan Hiriri Rongpihem pen dak Phangchohem chepadonji aphan sikbomlo. Si pini pen nanglitum alangli Rublin Phangchopi lapen Avinash Rongpi alanglitum adam asai ingthurpo, lasi pini kachesik kachedanglo. Dak ke pandal adim lo, lapen dak ke chihut chiput adim lo. Si pini kekim lo jo. Ahem the tandi. Kadokave rat atum kedoji chihut chiput man peng chingleji adim lo. Man peng chingleji adim lo. Chengbomlo lasi non mo 14 arni ladak henlo kedoji adim lo. Kadokave don rap kadokave ta kedoji adim lo. Ante nanglang tangte lang. De, bom nang jo. Pandal thetan. Latum sa hem pulo jo. Jo, langmepik pik pin tadi, sisik bom, dang bom. Pini patai ma korte? Pini tahan ne remi ba. Tahan ma. Non ni ko-an lang? Pini alom te complete nai. Kopi pilo nanglitum aphan la orset nangke-en abang ke kopi pilo nang? Dak wedding chair dopo. Rosy chair dopo hedi. La dopo ancholong abang ke folding chair. Lapen flower decoration. Lapen VIP atum kedo adim. Lapen girja hem. La-an helo. Ko-an le? Light sound. Oh, la kadokave pen ko-an leji? Hini ra phokep. Hini ra phokep an leji. Choro lo. Pen non ni ko-an lang nanglitum? Non ni ni dolang apor ke ta penap lo nelitum tangji. Non abang tang-et lo jo. Dak la generator kedo adim lo. La kim tang-et lo jo. Penap aphan lo. Dak generator kedo adim lo. Jo. Kechopo pulo no he te, an kechopo pulo kam keklem an he, biya hem akam, jutang akam keklem aphan hedi, an kechopo pulo le ha. Ya tik ho. Hokok terpan kepitang harlung kasu cham lo. Pen hula hala kelang ok lo, penap aphan lo. Ok ali piche atum lo. Ok chon the ra yo. Pipi lo ali pichep lo ko. Neli ke yo ok ali kechep akam. Lingkor pia biya la penap la, so pangri lasi. Ini chirapon thekthong si la ok alip kehek akam si klem nu rong lo ya. Chep dun bok lo yo. Yo. Paklang ko de. Nangke nanglitum aphan paklang. Hala han lo yo. Yo la. Lang thet ta na pulok yo matha lo yo. Na ali lo yo. Yo. Nangli et la. Dola. Non bang ko-an dola. Bang phli dola. Kadokave din ko-an lo boiler ke ban. Counter. Counter. Counter bang ko-an lo ke-an. Bang pho. Jo, penap aphan lo. Don atum, pu 14 June atum si ke-an lo. Non bang phli dolang bo. Phli dolang. Nang aling ko-an lo ke ba? Aling bo thai lo, jon throksi lo. Jon throksi ha. Counter isi po ha. Counter isi. Penap aphan lo de don atum. Hap, hap ah. Labang kerung bonang po. Non ke jo. Chinghon arni abiya aphan lo non abang ke, lo vo. Kephi po. Kephi po lapen non roi ni kangthum anchot heda. Kangthum anchot de. Oh. Nang iling ko-an lo ke ba? Ne 35 ne di. Oh, ba jo. Lang keso ong lo. 35 kg. Kedolang ma? Dola. Ta, ta. Total ke 120 kg ne di. Oh, oh. Ta. Ok ta nangli bom bu ta nangli bom bu don atum non thak ok ta en nampo. Tangpo pulo. Hadak. Selfie point along tame paklang et klem nonsi sikbom la. Jo inghun ta pu mati. Arve jangpik mati. Oh. Ada. Klembom hingbom la. Lahan lo ya. Nang porhi dun de ho. Lahan lo ya. Saya Chinghon angjir penap. Dak Phangchai Merong phem kedunji abang lo. Pu alanglitum ke siki siki dang lo. Tangte lang jo. Arve kejangpik pen ajok masi keklem kedam atum ta. Sa u siksak chet lo. Thana decoration amuta arve lang jo. Ano? Penap kedoji adim lo de dak. Lami odi. Dak ke lake dining hall lo. Dining hall. Jo. Thangta belang, thangta bi belang jo. Ma, tang chet lo mela. Lapen hap on abang ke han ang ketun adim nangpaklang etpo. De. Dak ketun dang adim ho. Tang si ketun dang adim naipo. Jo. Mane arve kejang ong pen masi ekdom ketun dang adim ta patap nangkok lo. Nai ketun dang ni. Ahem kim ta nangkok lo jo. Pini lamthe ke lapu-an lo, lasi penap le puthot bukan ke bisai aphan neli channel pen choningri dunlo, lasi penap ladak adam asar kangthuji chisik chislang etlo, lasi pini la Chinghon angjir Rublin alanglitum kabuche along mesen pen puthot bukan mesen dongji aphan tame arnam ardom pon tha, lasi pini labangso kecheng pen ok han kesik kedang lapen la pandal kadokave kedo kethak adim kesik kedang, ketun kedang adim kesik kedang lapen ladak general kedo chehu cheput man peng chengde adim anta nangpaklang lapen kopipi a-ok ma lapen botol bukan, kopipi a-ok ma lahai aputhak tame nangtum aphan pachinilo pen botol bukan sitame kemesenji aphan tame nangtum aphan pachinilo. Lasi penap le puthot angton paklang pon thupo, pini lahenlo, kardom.